Whaasilasilanga mo le suenga Ulufale tausanga iwa mo le lua fe lua lima. A fionga I pule a onga ma matua. E whaasilasila atu I lo tau mamalu I ulua onga wa onga tūlanga lua le malo e kalesia ma onga tū maoti ma matua e whapea. O le a whaia le suenga Ulufale le nei Kolisi o sangato petelo Sanele I moa mo le tausanga iwa. I le polo kalame o le anta ua I lalo. Aso le suenga, aso whareile, aso valu o Novema lua fe lua wha. No fuanga, Kolisi o Sanele I moa. Taimi, iwa I le tae au. Mata upu sueina, ngangana whaperitania, English, ma le matematika, maths, totongi o le suenga lua se fulu ta la. E a mata le restalaina o le whanau e fia a wai I le suenga I le valu I le tae au, o le la vaso, a le I a matalia le suenga I le itu la iwa I le tae au. E mo o mia le tau au mai o pepa whanau, pepa tui, whaatasia I maripoti o le o ngā tatonu o le tausanga wha mole mole. A tātou te talo pēa I le atua, I a momoli atu lo tau soi fua maso mātou vai I le aso I lo nā lofa. O wā o tātou e nā o le fuafua, ai o le atua na te whaatau nuu. Ma le whaaloalo te le lava, whaafetai, unasa te pora tui pule a onga.